Janko, dobre ranko. Ni moje nucka, stawajtaj, psyčko a kučka. Wo vaše mačerka Marku a Janka svuška. Ty však si noj mokre holče, se so spice tak počił. Ale zimicu nas božo nimaš. Zwieszci potem, żeby jem ruku na czoło położyła. Dadre se jenoś kusk niemierne spał. Bisz si zubiki wurjedzić, a spal zvučko wumyć. Jank čercha się pięknie do kupele. Wudziera się do ladałka, a na siebie jazyk wutykowa się. Potem też jeszcze krzywe miezwo czoczaha się, a spyta w uši pohybować. Nan to może się. Trudy to z kradzio przyjedzi czynie się. Mačerka, kiż to nie widzi się, so stajnie dziwa się, czego dla so Dźěći, smejesz ty. W uši pohybować móc, by Jank też rady chcał. Won może się jenoś z pomocą porstu w uši hore a dyle czahać. Študre by nana to nauczył. Znano by won si to od kuczki abo psa odhledał. Po chwilce nan swoje wołu z durje minut styknie, a hulca pohoniła się. Boj, Janko, kłataj. Wonka hižo nazymski wyhoduje. To możemy zmija puszczeć. W kuchni Jank całtu kusajo z oknom wonlada się. Widzi się, jak wietr hauzy hiba się a toha się. To je wiecik, kiż wodny muž ze swoim kabatom czyni nano. On wujasniowa się. Wodny muž so niewa, dokež jemu nichtu żadne placki nie da. Ty pak masz pisane mysle, a mi szwarne bajki bajesz holče. Dziwa się so nan. Gdzieha masz swoje krute czrije? Będziemy hodzinku romadźe won. To zmieje mačerka raz za siebie chwilę, a mir w domie. Dasz mi prošu placki, mači? Jankie proszo woderen ruku naprzeczo dzierży się. Jeden Janko po snedani, a dwaj, gdyż jeden marce wody dasz. Ale wonka budu snad druhe holce, a im bych tola też placki popszał mači. Ty dre masz dżęca swój wulkomyslny dżeń, rekne mać. Ona pak da so zmiechčić, a Janke titku placku z hornjeho kamora poda. Pos Lawdan na dworze so weseleše a zaskakowaše rozpjaszene wokoło nana a Janka, jako nan jeho wotrecza zapuści. Na łuce woprawdzie silny wietr duješe. Runie prawy, zo moli so zmije do powietra pozbienić, a hać močelam lečić. Ladaj, so ze zmijom nie odlečiš, Janko, žortovaše nan. Wunče hewak na wierzch nekajkeho štoma donese. Potom dyrbiu wewiarczku hore posłać, kiż ci praji, ty swačimy. Nan mieta się ki daleko przez wuku, a kaza się Lawdani, zoby za nim bieżał, jon ruczo przynies, a na niej przed nohomaj odpowoził. Za to nan jeho chwaleše. Posto z wielkim weselom zas a zas odčinieše. Szkoda, że nie możemy Lawdana samego do lesa po drewo posłać. Tundre by na miesto toho dziwie świnie, abo zajacy domoj nosił, minieše nan. Jank pyta się miestem z kradżu za małym pólnym kamieniom, kiż musi do zaka tyknić, zo nieby z wiecikom odleciał. Marka pak chwata się ze zmijom ruce nešto kročelo dale, a stupi so z nim do wiecika. Jank smiedzie się kijesz dzierżyć, wokoło kotreho śpie sznura zwita. Wiecik mocnie zadu, a Marka papierjane stwory puszczy. Nitko lebiesz Jankowa nawołaše, ale keď buj, zo če wodny muž nie radne, tam ne prytkuje rebia. To však Jank sam dere wiedzieše, ale z wodke Marka
Jank dopredka čireše a zmija za sobu čeneše. Tun so nedom nešto metrów pozbine. Wopuš zmija, kajž dživja tam a sem švikaše. Popuš tričk pomawu, kajž doło zmi dale stupa. Radzeše nan. Lawdan by přiskočil, Jank da jemu kijišk doklamy, na kotrymž by končk štrička přiwiązane. Takle wonitko sromadnie z Jankom zmija puščeše.